Hello, hello, good morning. Mayap a aldo pu kekayu ngan. So, yaku pu ay tubung Capas, Tarlac. I'm very proud na Kapampangan. Kening apuntulan ku pung lugar ay Kapampangan la mu rin. So, ini pung baleng tutuknangan mi, malapit kami keng Asikan, keng Arap, at saka keng Gulut pu ka Asikan. Kaya ring tau keni halus ortilanu la ngan. Tapos, marakal mu rin pung kai keni detang manasan, makanyan detang atin lang fish pond, makanyan. So, ayan ing balen neng kaaliwalas, tsaka ning kasanting akakit kasi itang view talagang akit mu, kagising mung abak, kule green ngan ing paligid. So, ayan, papunta ku pu keng palengke kasi ala na kaming stock keni na pamangan. Tatambay ku pa kening terrace, kabang panayan ke itang kanakung alaga. So, atad ke pa keng school. Makisabe ku mu kaya at makisake ku ketang service na. So, ayan, atsu na ku keng kilub tricycle at papunta na kami keng eskwela. Ayatad mi ne pu itang kekaming estudyante. Medyo makulimlim na naman ing panahun tamu ngeni, kaya mimingat tamu pu palagi, e tamu kakalingwan laging magdalang payung kasi ing panahun tamu, ana nang maldo, ana nang muran. Kaya ingat-ingat pu, usu pa naman ngeni ing sipun, tsaka lagnat. So, malagwat salita, miparas na ku nga king palengke. So, ayan, kabang papakwenta ku kang kuya itang kanakung penyali ay mig-video-video ku pa. Ali mu rin pu masyadung marakal tau ngening aldo a ini, kaya ana ku mung kabilis mekapanyali. Kaybat ku pu naman minta ketang magtindang gule ay diniretsu ku ketang magtindang karni. So, e na ku mekapag-video, mekasali kung giniling pork, tapos itang atay balon-balonan, ini itang kasim, chicken quarter leg, tsaka breast chicken. Tapos sinali ku rin chicken na pang-adobo cut. Ini itang kekatamung liampo, potang bisa kung maglutung barbecue, o kaya naman pork tonkatsu. Ning pang-adobo cut na chicken, pwede lang adobo, apritada, o kaya naman chicken curry. Tapos, ining kanakung piapagiling na breast chicken, gawa ku kening Shanghai, o kaya naman pwede yaring gawa kung chicken nuggets. Tapos sinali ku ring galunggong at saka rening kanakung pansahog keng pansit ampong gule rening paro. So, mekasali ku ring pangmeryenda ming kalame, kaybat dening panyangkap. Ditak-ditak mu ing asali ku, kasi itang budget mi for the whole week na 2K ay talagang pegkasyahan ke mu. Atin ku mu ring celery ken ampong dahon ng sibuyas, kaybat detang aliwang gule ay pwede mu naman asali kening arap mi, atin kaming, atin talipapa keni. Siyempre, itang kanakung paglinis CR, e pwedeng e makalingwan ita. Ayan pu ing kaya for the whole week. Sana pu ay mag-enjoy kayu keng pamanalbe tamu about budgeting. So, e na ku man expert, pero maparaan mu ana pin. Kailangan tamu maparaan king pamag-budget kahit na makamaling panyalwan. So, dahil meranup ning kekayung lola, mekapaglutu kung barbecue. So, ayan, sana pu ay mag-enjoy kayu keng pamanalbe. Kung aburyanan ye pu ing kanakung video, paki-like and share naman pu at saka paki-follow na rin. Salamat pu. Mangan tana pu. Bukas naman. Bye-bye.